Tere! Täna näitan kanasoslõkki, kuidas hästi kiiresti teha terava eestlase šašlõkiga tšillis hammakas. Palun! Mina teen seda metsas, teil soovitan seda kodus teha. Ma näitan väga kiiresti. Võtke õve paber, hopp! Lisake laiali, siit sikutad, keerake ots üles. Näete, hopp! Kana üks on külmunud. Kallad plaksti peale siia. Ma olen sügavkülmas, poodides müüakse ka mitte sügavkülm. Need on tasub tükkideks lõigata. Nii, siis lõkk. Lihtne arvestada, 6 korgitäit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vahet ei ole, läheb rohkem, läheb vähem. Peen meresool. 1 korgitäis. See on umbes 10 grammi, siin on kilo 1, kilo vähem. Kana tõmbab palju soole sisse. Siin segate ära. 2 tunni pärast võite seda slõkki teha. Ja õunaäädikas paar sortsu. Igaks juhuks. Mungal on emm ka igaks juhuks. Siin on samamoodi. Nii. See on nüüd valmis. Hopp, hopp. Hopp. See on kindla peale minek, see slõkk. Ja niimoodi paned ta kotti, külmkappi, tõmbad teise. Soovitan kummikindeid kasutada. Saab kiiremini. Niimoodi jälle oored. Teravaistlase tšillisahmakas, plaks, plaks, plaks. Keskmiselt jälle 6. See on 20 grammi kilole. Ei pea täis panema, saate regullid, aga see on siuke optimaalne, et teravus saada. Kana. Kilo 200 on siin jälle. Palun. Hopp. Ta on külmunud muidugi, sest ei ole midagi. Ongi parem. Segate läbi. Naised, kasutage kummikindaid. Saate kiiremini hakkama. Näe. Sool. Üks topsitäis on umbes 10 grammi ja õunaaitsi. Lihtsalt silma järgi kallake. Ja õbe ja pabe, võt seda ma soovitan küll, aga sool segage läbi, kui te niimoodi panete. Kätega on kõige lihtsam seda teha. Ja nüüd on ainult külalisi oodata ja midagi. Näe, hopp, pierad kokku. Õbe ja paber peab tugevam olema, et arvestage sellega, et päris, näete. Niimoodi te saate panna. Kui on sügav külmutatud, näete, grilliks valmis, 2 tundi, õue jätate seisma, on valmis ja näete, nii lihtne ongi. Mitte midagi keerulist, võt kätte võtmise asi, aitäh sulle, kallis sõber!